Gant Régine. Gant Régine. Ya, gant Régine. Ya. Peseurt benveg sonerezh? Bombarde. Bombarde. Zouben fest, zouben fest, zouben vigil allié. Marie-Rose, a gagnant. Rocher, evit Pendaben. Setu ar kilometrad a zo gant ne Pendaben, Tibilik Mignonnet. Setu neuze merci bras an holl. Rosparden a eo bezolo da zo Boris a zo tal da redek. Ouais, bah, hein, bah. Toujours la ridonnelle qui pleure la nuit. Toujours la ridonnelle. Merci bras, David, David. Mais écoute, et, une on est la première fois qu'on voit quelqu'un courir avec un carton. Il veut récupérer alors. Kermelak, Gorn an Izmer, Neuze l'arrêt de moi et moi. Ah, y a ur goulenn. Allez. Il y a mon kilo là. Bon, bah, niverus an dud atao, hein, nizo kaji rué de Quimperlé. Ah, c'est-tu, Quimperlé communauté, vraiment. Allez, Tidou. Bravo, Tidou. Regardez, d'arrêt derrière une calonnec. Gweloudar en arpot Beredel, la Zorma. Bravo. C'est l'État, notre maire de Rivet, maire Quimperlé, l'homme Startigène. Ah, comment va Michael? Oh, prêt à courir au cœur de la nuit? Prêt à monter la grande côte tout à l'heure? En arrière, la grande côte. En arrière? Oh, waouh! Mais quelle classe, monsieur le maire! C'est-tu la Wennom d'Azigemer, évidemment, Brézonnet, maire Quimperlé, Michael Kernis! Hop, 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 quel est adulte à Quimperlé! Petit chouchou, oiseau, tassichette, et des caoutchoucs d'autant, un gars jaune du lait. Neuze merci bras d'Andy Nidi. Un grand merci aux élus qui soutiennent la Redadec. Ouais, ça va être moins drôle là, les amis. Ah là là, Kuzos. Salut Marie-Rose. Salut Tudo, Madageux. Marie-Rose, Azo, Cons, Brezonec, en hiver viande, et Bugalé, Braoué, Golet, Chaden, Chaden Arié, Zotonendro. Ah, Marie-Rose parle breton, ses petits-enfants, une grand-mère qui a choisi de changer de langue avec sa petite fille alors qu'elle parlait français à sa fille. Bravo, bravo. Allez, Tudo, deux gagnants d'Aredec. C'est bon. Pas trop d'images compromettantes. Alors, une déclaration, monsieur. Il fait beau, il fait chaud. On la remet alors? Ya. Ushta Redadec. Ushta Redadec. Ushta Redadec. Alors, je savais que Sébastien Miossec était... Mais où y est, on trouve Miossec un danseur à Guermer, mais où y est, Reder. Je savais que tu étais danseur, que tu étais maire, que tu étais président de communauté de communes, mais et coureur, je savais pas. Allez, Tom Egvin, t'es pas au QZ de Mossé, t'as des talents cachés comme ça? Allez, Tudou, Chomaran des kilométrage d'or. Et spécial dédicace d'un Marc Le Boité, Arzo, Redek, Nozadé, allez, Goustekaz, Melardor. Allez, Kenavo, Tudou, merci bras, c'est tu Alan Argal. Madarju Alan, kilomètre 1000 pemkan Trigen, ne jomnemet korn da ugen a rok lokwal mendon. Rokereir da rotos Alan, mon arrêt, bon, matre. Tremenier, Campou vacances e brezhoneg, sartigen a evit kumuniezh Kemperle, tro ar poulzu, travelze, sartigen a tav gant fen, kalzig a c'hoariva, e ret an tani. Après le resto. Ouais, ça y est. Tost echu ar metrajoù diwezhañ. Kenavo, Didou.